Choyamba neba athu abikwese tathokoza kwambiri potilandira kuno. Chabe tinakakonda tinakapezanso madamu sinangafenso tabwera awiri ine ndi akazi anga abiti, ndiye mwina zinakakhalanso bwino mayi tinakapeza, koma potibe tapeza mwini wake wa khomo, head of the family, nde I think ndi zabwinobwino mutithandizabe. Muthandizika ndithu, khalani omasuka. Mutha kuona kuti ndabwera ndi akazi anga abiti apa, ndikuti nkhani ibe ndi ya serious, ndiyokhudza za family ndithu. Abiti, tasendezanitu kuno ya, muchite kundigunda choncho, tigwiraninso mkono ya. So tinaona kuti ndibwere ndekha simwina sizooneka, sizikhala ndi mphamvu kwenikweni. Pamene ndinauza abiti kuti, "Abiti, sambani, mvalani boyiboyi, tipite kwa abikwese tikayankhulane nawo." Oho. Ya, china chadzetsa dzaye kuti njovu ichoke nyanga, komanso pakadafunda padajuwitsa galu, komanso nkhololo ya tcheru imayimba lokoma papachulu, komanso chala chanzako silimakandira. Atriki, atriki, musataye nthawi ndi kuzungulira zining'a kutani. Inuyo tangonenani, mufuna munene kuti chani? Okay. Chabwino, si basi ku Malawi basi monga kuhe zotsatira za chiyankhulo bwinobwino. Okay, nkhani imene ndabwerera kuno, kuti achamammawa I think mwangozi ndinazamva zoti m'mimbamo ndili ndi njala. Ndipo yamba ndimaona ngati mwina njalayo ndi ine ndekha, pamene abiti wasamanena kuti iwo sali ndi njala, ndi pamene nauza kuti ayatse mbawula. Ndiye mbawulayo ilipo, anatenga mbawulayo kuyikanso makala pa mbawulapo, machesi alipo bwinobwino, mapepala ayatsa bwinobwino, mbawula yayaka. Ndi pamene ndimawuzano kuti atenge chani, poto, ayikemo madzi kuti atereke. Kenakono ndi pamene anatereka. Ndiye kenakono mwangozi tikuphika tinazapezeka zonena kuti mwangozi tinazaona kuti ufa tilibe ya. So ndi pamene ndimafunsa abiti kuti, "Kodi abiti, ineyo mukamandiona paja dzina langa mmati ndi ndani?" Ndi abiti anandiyankha kuti ati inuyo ndinu atriki. Ndene ndinafunsa iwowa kuti, "Inu dzina lanu ndani?" Ndi anayankhanso kuti ine ndi abiti. Ndi ndinafunsa kuti, "Ine ngati ndili triki, inuyo muli abiti, nzathu ndi ndani pa line pano?" Pamene iwowa amanena kuti, "I think family yako abikwese." Ndi pamene tanyamuka kuti mwina. Atriki, atriki, ndati musazungulire, mufuna ufa? Eya, ndi choncho. Zinanga ndithu. Akuyezeza kuti afotokose bwinobwino mwa ulemu. Iya, komano pajatu munandipeza ndikufuna ndizichoka, ndachita kubwereranso. Ndiye mwina chifukwa cha nthawi, nkhani imene mukufuna kwenikweni, nkhani yake ndi ufa, si choncho? Nkhani yake ndi ufawo, komabe sinanga amene anenera bitungoyenekabe kulongosola mwa ulemu, sinanga tisakhale ngati tikulamuliranso eti. Si mukufuna ufa basi? Nkhani ukhale ufa omwewo. Atiliki tu ndayo sina sake mmapanga sinthu ngati munthu oduka mutu nzakubizireni. Tsopano nanga ndalakwa chani? Inu nsanu uyu mwachikondi akuvuzani bvunzo bwinobwino kuti chimene mukuvuna ndi uva okha, inu basi apapa mukuyankha kuti eya, kunyumba kuja kumene chimene kulibe ndi uva basi. Kunyumba kuja chimene kulibe ndi uva okha, ndavunza bvunzo. Ozamangoyang'ana ngati kuti kaya mwagwidwa mukuba masila kapena pake masila abaka. Musiyanga mulibe ndi uva yekha? Kunyumba kuja kuli anyesi, kunyumba kuja kuli tomato, kunyumba kuja kuli mavuta opikira, kunyumba kuja kuli mchere. Mumavuna muzikhala ngati dolo pamaso pa asanu. Mukusiwa kuti kunyumba kuja chimene chilipo pano pa nyumba moze mazokozi anu anzapatotu basi, mazokozi ozo ong'ambika akuvuzani apa basi somweso mukuyankha ye mazokozi muli nawo. Nanga tikambenso zamaboksa, zamaboksa atu mwina sinanga nsakuchipinda ndizakuyaluzeni, koma maboksa azo mulibe, mutakwapepazo maboksa amene akuvuzani anuwa ansanu awochita bwino abikwese. Kodi abikwese tuti kuti muone maboksa ansanuyo tuzi mungadikirezo kuti akupembenitu? Ndikufuna ndivuze kuti kodi azibambo mphechepeche mwanu mmatuluza maazidi chani? Chifukwa atu ndiye maboksa atu atauku jamani. Abiti, tutha kumenyani makeke kunoko. Sinazikonde.